Nee, zit. Zit. Up. Goed. Moet je gewoon kijk zeggen. Swati, kijk. Nee, kijk. Goed zo. High five. High five. High five. High five. Ja, geef high five. Kom. Goed zo. Zet. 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 Ga zet. Zet. Ga zet. Zet. Hoe praat jij? Goed zo. Ga liggen. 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 Zit. En liggen. Liggen. Helemaal. Nee. Zet, zit. En liggen. Liggen. Zit. Liggen. Kom. Goed zo. Zit. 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 En up. Goed zo. Ga zit. Zit. Kijk. Nee. Kijk. Nee, dat is... Doe maar kijken. Nee. Nee. Stop. En kijk. Nee, stop. Stop. Doe kijken. Nee. Stop niet. Doe maar kijken. Goed zo. Ga liggen. Zit. Zit. En ga liggen. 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 Ja. Zit. Ga zit. Swati, kom. Zit. Hoe praat jij? Ja. Goed zo.